Election na, TTAADC ni upcoming general election. Puila ang nongno o jankari rwna muchungo. A election o chwng 17 Pekua Jole Jonmo Joynagar to kwplai wngjakno. Norokni aswk attendance abo obono phuru wngkha hai se. Obono karwi teibo tongthokmani khobor hwnkhe chwng haino hai Tipra Motha ontoto wngya hwnmanino 25 ta moto ason tubui chwng sorkar khanani thangwi tongo. Tangwi aswk chwng positive norok hwnwi mano. Bahai khe aswk o kok sai mankha madam advance. Tamni bagwi ang sai mankha sana da? Tabuk chini bororok kebo bekub kwrwi. Hai da? Kebo bekub kwrwi. Ang i koyek dino onekta ghoruwa khaikha. Tini obo 3 number ghoruwa se ani. Chini ayang o alka jaga bo joto jaga ghoruwa wngwi tongo. Ani onek okra rok, boyosko rok, ani bwkhani kok borok se sachio. Chini bubagra, chini hani raja kwthang tongkhu, tangwi chwng bono logi riya tongnai hinwi sao miya. Bwrwichwk masa, uanama singcha ang uansukha bono. Bo se aswk siwi tongo hwnkhe, tabuk chini generation kwtal, jotono educated, joto nogo da porasona khaijak chwrairok tongo, Android mobile tongo, jotono social media bai ekdom directly contact o tongo, nailai tongo, nugwi tongo. Bo political party, bo leader, Tiprasa ni bagwi samung kaham khlai tong, Tiprasa ni manthai sokthai ni bagwi sabo kok sai tong, chwng joto nugwi tongo hai se. So aboni bagwi chwng kebo bekub kwrwi jotono nugwi tongo. Chini bisingo Tiprasano rokha khlainani bagwi ekmatro kok sai tongo, fight khlai tongo hwnkhe abo kebo ya, abo chini hani bubagra, chini Maharaj. Oino saito, Tiprasani manthai sokphaino khe rwnani muchungjakya. Khaklapni thwi nangjago. Khaklapni thwi nangjagwi chwngno tola khiklaimang, khiklaimang. Chini kok samani Kokborokno porjonto officially bhabe script thik khai riya. Eta sadharon chikonsa bepar. Othocho raja wngnani bagwi gonotantrik lama twi thangwi raja wngnani bagwi chini vote no sanwi tongo. Chwng borokno vote rwnai da? Vote rwnai da chwng borokno? Riya. Ei, obono chwng advance sai mamani karon. Sudu o jaga simi ya. Sara Tripura o no obo hai tabuk, mane tam sanai utsober akare Tipra Mothani prochar choli tongo hai se, utsob hai khlai. Kaje jara Tiprasani sartho birodhi samung khlainai rok, wngwi mano BJP, wngwi mano Congress, wngwi mano CPIM, borok sabdan wngnani nangkha hai se. Hai da? Sabdan wngnani nangkha. Chwng thansa wngjak, tabuk teibo thansa wnglai tongo. Chini manthai sokthai jeswk phano borok kasuthung, nokha bai phano kwlaithung, bada rimangla. Chwng nanai no nanai. Nwng sao Kokborok Roman script dewa hobe na. Nini 14 gusti bad, 14 gusti bachai mana khai phano chwng mana mani ya hai si, chwng swinai no swinai. Swilai tongo tabuk chwng Kokborok Roman script. Nangya bongni approval. Tamo nangba? Ani Kokborok ekta word se nwng uchcharon khlai maya. Nwng sabo ani script no thik khainai? He da? Chwng Kokborok sani chwng se thik khainai ble? Othocho Kokborok no Roman script riya hinwi saman se BJP ni MLA, Tiprasa MLA, Tiprasa montri BJP ni ukologo bachalaiwi yapha khoroklaiwi yapha. Nukbai na bwle norok. O 13 tarik December 2025, আগরতলার শহরের বুকে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের প্রাঙ্গণে kaisa jonosabha o sao. Chini BJP neta rok hwnkhe chwng chongwi rohormani, Tiprasa ni bagwi kok sadi do hwnwi chongwi rohormani. Kokborok Roman script dewa hobe na masa yapha se khoroklai tongo. Abo rokno chwng vote rwnai da? O jaga simi ya, joto jaga no hai. Gari bokhokjak tongo. Khoroksa tribal welfare minister. Ha? Gari bokhokjak tongo, iko tak thwina se nangphu. Tini masa media sao, omo hai borokno rwkhlai se rwna nango madam, hinwi sao. Aswk khe bo thamchi kajak kha. Naidi, thwina se nango, borok ki vote manai hai da? Tiprasani vote. Abo se, tamo mwnwi kothok tamo saima, borok se ADC dokhol khaina. O swkango nukha, abo khe date pogwi thangkha. Tamo bai kha, chini Khumulwngo phai se borok se road show. Ha? Nwng road show khainai khaidi ta nini sohoro? Khumulwng chini Tiprasani, abo chini anchalik party, agi TUJS na tongnai. TUJS andolon khlaiwi, jabardast andolon khlaiwi, chini Tripura Sundari Nari Bahini, aphuruni chini bwrwirokni songgothon, tabuk khe chwng TWF na, aphuru khe Tripura Sundari Nari Bahini. Hwnwi thangwi Delhi o ek sapta naisingwi chini Indira Gandhi Pradhan Mantri totkalin bo bai malaiwi chini Tiprasa komornani kok, chini 80 sono je danga nangmani aboni kok sawi mokolni mwktwi sokorwi kok borok bai bujitwi bujiya tei khe sawi adai khe tongmani o ADC. Abo se tabuk borok tamo dokhol khaina phu. Dokhol khaina phu. Saborok dokhol khaina phaikha hwnmale sari phanjak bisima kolok kolok khlaiwi borok se bwskang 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 bwsalai. Jum khe nai naikha mobile o. Oma Tiprajwk khe maknwi maktham se wngna joto, joto biyang biyang ni jang tubuwi joto 500 theke 700 rok borok aswk bai se ADC no dokhol khainani phai. Ang sao chini o Pekua jora Jonmojoy Nogorni ekta VC ongkhor kang khe no abo se tin double char double bwrwi rok ongkhoro. Borok khe sara Tripura ni borok tubui se dokhol khaina phai. Bwswk lachimai chana bung abo. Bwswk lachimai chanai ni takhuk tei bukhuk song. Borok sai si maya hai si. Maharaj kaisa kok saya da. Norok bubagrano siniya kho hinwi samani abo ekdom kubui si. Borok sai si maya kho hai. Tripura ni Tiprasa ni bwthwi tamo Maharaja sabo tamo borok sai si maya kho. Buphuru sai manai bwskang mas ni 12 tarik. Jokhon bakso khali thangani eker por ek, eker por ek jokhon BJP bakso khali thangani, aphuru khe borok ter mannai. ADC dokhol thibi ADC dokhol. Phailasa, ang sakha ble 17 Pekua jora Jonmojoy Nogorni ekta VC nang tikhlainai. Boni sara Tripura ni borok phai tong thani. Saboni bang challenge o thanglainai. Bo se dokhol khai khna phu. Chwng dokhol khaina rwnai da? Tei waisa khwnana muchungo. Rwnai da? Rwnai da? Yes. Chini hano chwng, chini hano chwng jesa khe phano narwknai. Do, chini hano chwng jesa khe phano narwknai. Je kono prokarni phu. Norok uansugwi mano. Chwng aswkno, aswkno confidence bwkhao poito tongo, chwngno kwplai khe madam horogo tangwi bason rwi tongphai hinwi uansuk pan mano kaisa kuchu. No, obo ADC ni bagwi ya. Chini obo hwnkhe asol jomjomat khela buphuru nai sema 2028. Chwng tabuk je samung khlai tongmani 2028 ni bagwi si. Aphuru khe tamo wngnai ang tabuk sanai. Bwskang maso chwng ADC o haino hai khomota phainai. June maso haino hai VC election wngnai. Do, village committee election wngnai. Je village committee no borok dirgo 10 bosor chapogwi tongkha. Election wngnani riya. Tangwi riya hwnwi swnglai khe, o corona virus ni effect bo. Phiya bongni aro hwnkha, jephuru je seat ni kunu kisu wngwi thwikha MLA phano, ba jesphano thwikha hwnkhe, ek mas ni bisingo borok election khlaiwi kwtal chongwi nao. Chwngno hwnkhe bwswk bosor tongkha saima 10 bosor. 2016 je election wngmani, tabuk 2026 o se mangnai. Obo bo wngnani kok saya borok. Chini Maharaj, o jagani lower court o case khlaikha. Tripura ni court o case khaima khaima, ekta jaga solution wngya wngya wngma, High Court a kongwi tabuk last Bharat borso ni jotoni kuchukni court, abo khe Supreme Court. Supreme Court o se case ma risu. Aro case khe hwnjakha ble? Ha? Kaisa gonotontro desh, gonotontro tamsa, 5 bosor ontor ontor no election ma se ma khainai. Omo oro khe 10 bosor kai tongkha. Aswk lachima singsa. 10 bosor kaman pore bo election se khaiya. Supreme Court order rwkha ble, jesa khe phano June mas ni 26 tarik ni bisingo 2026, 26 tarik June mas ni bisingo o election ni somosto prokriya nwng complete ma khlainai hinwi Rajya Sarkar, Tripura ni Rajya Sarkar abo hai khe notice manjak. Lachimai se kok ya abo. O Tiprasa no chap srishti khai swkangwi tongmani sudu Tripura ni borok simi saimanliya, sara Bharat borso ni borok saimankha hai se. Saimankha. Boroni nortoki tongmung chaya sara Bharat borso ni borok saimankha. Je Tiprasa no aswk khe borok thokgwi tongo a jaga hinwi. Naidi, chini manthai no bwswk khe borok bonchito khlai tong. Kaisa VC election wngya mane nini bibhinno line department ni je somosto project unnoti wngnani bagwi je somosto project phaimani abo joto totally stop khlai tongjak. Hingke bai khe develop wng sina ba? Ha, 10-10ta bosor ei obo hai. Abono porjonto aswk election wngya onnai babe chwngno chapogwi tongmani porjonto chwng je chongwi rohormani MLA montri BJP ni, abo porjonto ekta bar phano borok salaiya. Ekta bar phano salaiya. Direct phani kok borok salaiya. Land rights ni kok salaiya. Norok land rights no saimana ble chini o hani odhikar. Chwng hani malik wng phano hani odhikar chini yago kwrwi. Chini mohora sai tongo. Hani malik jehetu Tiprasa rok, Tiprasa ni elaka, orthat ADC elaka o norok hani odhikar Tiprasa no ma yapharnai. Chini North East o kwbangma chini hai ADC tongo. Shillong o tongo tinta ADC, Assam o tongo kwbangma, Karbi Anglong theke arombo khaiwi, nini Bodoland theke arombo khaiwi, ha, Meghalaya o tongo tinta. Garo Hills, Jaintia Hills, Khasi Hills, borokni jotoni jagano direct fund phaio, land rights tongo, bongni political rights tongo, sudu matro chini oro simi kwrwi. Hingkhe buini ADC o rwma hai chwngno bo rwdi ta, chwngbo ADC borokno nwng rw hwnkhe, Assamni Bodoland no, Karbi Anglong no rw hwnkhe chwngno hai tang riya tongnai ba, chwngno bo rwdi, obo to chini sangbidhanik goto babe chini manthai, chwngno ma rwnai. Sarakya, BJP ni kono MLA montri Tiprasa o kokno sarakya. Tangwi sema saka hwnkhe party ni bohiskar khlai rohorjaknai. Tangwi bohiskar khaijaknai bongni party o abo hai bongni political agenda kwrwi. O dabi, o dabi rok bongni party o kwrwi. Hingke party ni birudde, party o kwrwi khe to dabi khai maliya. Khaika hingke to Patal Kanya hai dismiss khai rwjaknai. Ei aboni bagwi borok kunu phano dabi khai rwkya. Chini borok butharjagwi tongbo khai rwkya. Chini borok toksajagwi tongbo khai rwkya. Hani malik wanjwi rok hwnwi sara Agartala guri misil khlaiwi Agartalar malik ke Bangali, nini Kanchanpurni malik ke Bangali hwnwi khai tongwi bo, hani malik borok hwnwi sai tongmani pore bo, nongni abo le chaliya hwnwi porjonto borok sarakya. Chwng ki borokno vote rwnai? Rwnai da? Rang rwjak khe rwnai da? 5 lakh, 10 lakh? Yes. Obono Tiprasani bwthwi. Obono Tiprasani bwthwi.